Pamiarsa, tigang ormas ring Bali kaicén surat peringatan olih Gubernur Bali. Pangupaya saking Gubernur puniki katureksain pinaka pamargi dahat becik sajeroning ngicén tuntunan majeng makatiga ormas punika. Surat Kapolda Bali nomor R/846/IV/2017/Bidkum antuk tanggal 21 April warsa 2017, nguningayang yéning wénten ormas nglaksanayang tindak pidana wiadin organized crime sané ngosahang krama, majanten jagi kalaksanayang pencabutan SKT utawi pencabutan status badan hukum saha penghentian sementara majeng parikrama ormas inucap. Gubernur taler nglanturang surat punika antuk ngicén tetenget majeng makatiga ormas inucap. Pangurati hukum Putu Pastika Adnyana maosang yéning ring hukum sampun kaunggahang ring Perpu Ormas nomor 2 warsa 2017. Ring Perpu kaunggahang yéning nénten dangan ngandegang kawéntenan ormas, sajabaning ormas punika kantos ngaonang wiadin ngamocolang panegara saha lempas saking daging Undang-Undang Dasar 1945 wiadin Pancasila. Secara hukum itu kan sudah diatur dalam Perpu Ormas nomor 2 tahun 2017 bahwa tidak gampang untuk membekukan organisasi kemasyarakatan kecuali ormas itu membuat, apa namanya, kerugian negara, artinya yang bertentangan dengan unsur Undang-Undang Dasar 45 dan Pancasila dasar negara kita gitu. Dan pasti sangat-sangat, apa namanya, tidak bagus kalau ormas di Bali ini dibekukan begitu saja tanpa alasan yang tidak, artinya yang dikumpulkan data-data yang terdahulu-dahulu gitu. Putu Pastika Adnyana ngwewehin pangupaya sané kalaksanayang gubernur antuk ngicén surat peringatan majeng makatiga ormas wantah pinaka pamargi dahat becik sajeroning ngicén tuntunan majeng ormas puniki. Agung Ria miwah